Pa Nyasa VoiceBox, Captain Bones akuwauza Malawi kunena kuti mukamamva kuti official results yochokera ku Malawi Electoral Commission imene ijatu umakhala uthenga opita kwa mtsogoleri amene waluza chisankho kuti asamuke ku State House, komanso umakhala uthenga opita kwa mtsogoleri amene wawina chisankho kuti patakali pano mukhoza kusamuka kumene mmakhala mukalowe nyumba ya boma. Malizatsi patakali pano akuonetsa kuti achakwera zinthu sizikuwayendera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party, ndipo patakali pano anzathu a chipani cha Democratic Progressive Party ndi mtsogoleri wawo olemekezeka apita muthalika ndi amene akutsogola kuti ayi akhoza kukhala mtsogoleri wa dziko lino zaka 5 zikubwera. Zinachika limodzi tamvera Captain Bones ndipo akamaliza mutuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ya mwadzuka bwanji kucha kwa lero mande kapena kuti lolemba. Mande kapena kuti lolemba pa tsiku limene tikuyembekeza kuti mawa zisankho ziulutse. Pita muthalika akutsogola ndipo pita muthalika wawina. Kwatsala nkutiuza onena kuti pita muthalika wawina. Marizatsi akatuluka asanatuluke tikamavota pamatuluka machasi pa TV amaonetsa. Ichi taponya pamwamba ichi imene akuti dashboard imachokera ku MEC. Sapanga ndi MCP ya DPP ya UTM kapena UDF ayi. Sapanga ndi azipani amapanga ndi Electoral Commission kukuwuzani kuti tikuulutsa tsiku lakuti koma chiyembekezo choti pamene mudziwulu wawina ndi uyu. Kodi nchifukwa chiyani owina amakhala wadziwika kale asanalengeze kuti wawina ndi uyu? Mukupusitsika pa chinthu chimodzi Amalawi, amene wawina akonzekera mkapeza kuti mawa sikuti alengeza owina ndiye mkaone pa tsiku lolumbiritsa ndiko owina kumakhala ndani, kumadzaza anthu amene akutsogola kale chifukwa dashboard imene kuti chart kapena kuti sheet aliyense akuiona. Chimene amatulutsira dashboard a Electoral Commission kumakhala kupanga notify achipani chimene chatsogola kuti apange ma preparation akonzekere kuti iwowo ndi amene akutsogola, cholinga cholena kuti akapezeke kumaloko masangalalidwe awo ndi chimwemwe chawo chikaonekera kumeneko. Kodi mukuganiza kuti chisankho tikavota Amalawi kapena mayiko enawa sadziwa amene akutsogola, sadziwa amene wawina? Kodi akamanena kuti ntiyembekezere a Electoral Commission chifukwa chachani? Official results. Uthenga umene uchasi wathu. Uthenga ochokera Electoral Commission wolengeza kunena kuti wawina ndi uyu, waluza ndi uyu. Iwe Chakwera waluza, wawina ndi Pita Muthalika kapena wawina ndi Kabambe. Uthenga umene uja umakhala wopita kwa president amene ali ku State House, samuka kapena ayi. Amene amamusamutsa president kusanjika ku State House ndi a Electoral Commission. Ifeyo panopa a Electoral Commission aja atiuza kale kuti wawina ndi Pita Muthalika, adatiuzanso kuti wawina Chakwera 2020. Panopa akutiuzanso wakuti wawina ndi Pita Muthalika ndipo konzekerani kusangalala kuti mwawina ndinu. Kulibe akamalengeza chisankho zonena kuti akulengeza koma aliyense sakudziwa kuti wawina ni ndani. Uthenga watu umene utuluke mawa umakhala womuza Chakwera kuti samukako. Utemporary president uja panthameti mavota watha, kazipita kwanu kukasiya ngati sudamange nyumba izo zako. Umakhalanso uthenga omuza amene wawina ngati Pita Muthalika kuti samuka kumene kukhalapo, pita ku nyumba ya boma. Inu ku State House sikuchokera kalata yoti achakwera samukani kapena apita Muthalika kakhaleni ku State House ayi. Mawu ndi kalata amachokera ku State House ngamene tikuyembekezera mawa. Kala mawu omwe aja amene tikuyembekezera mawa amakhala ma international stakeholders kuwauza onena kuti uyu osadzamuimbira sofoni Chakwerayu waluza kuno si president. Official results kuti apange delete ma contacts mose, ma embassy mose ndi ma business amene ali nawo aboma kuti do not contact Chakwera anymore
He is no longer a president of Malawi. That's why amati official results. Zilankhulo zinazi si zathu. Musamapusitsike. Ndani sakudziwa kuti Chakwera nkatsogola 2020. Ndiye adawina. Ndani sakudziwa kuti Peter Mutharika akutsogola. Ndiye akuti ayi mavoti apangidwa tampa, apangidwa izi ndi izi. Nonsense. Lopusa. IMCP, IUDF, ndazipani zina. Munayika mamonitors anu madera aonse. Anabera mtali manja ayankha kuti azipaniwa anayika mamonitors yawo zigawo zonse ndi polling centers onse. IUDF ndi MCP atapereka chidandaulo choyamba timayamba tayang'ana kodi mamonitors aja asayina kapena ayi. Tiyelekeza kuti kumangochi ndi kulilongwe zisankho sizinaende bwino madera ena. Sana kane kulandira madandaulo aja antali manja alandira. Koma choyamba asanapange proceeding nkhanicha amayamba aona mashitsi amene achokera ku masenta amene akudandaulawo. Kodi mamonitors a MCP asayina nkupeza kuti asayina. Kungosayina chimene chicha chimasonyeza kuti monitors wa MCP wavomereza kuti zisankho zayenda bwino kuderalo. Ndiyena amumba akabwera mukuzitenga kuti mamonitors anu asayina kuti zisankho zayenda bwino madera aja. This you are doing is nonsense. More especially you Mumba, you are trying to prove yourself. It's not your duty. Why chimwenda kukusira iweyo Mumba? Let Kabwira and Chimwendo do all they can do. Nonsense. You are too big for this shit you are doing, Mumba. Leave it. It's not yours. You are not among of them. You are not one of them. Leave them alone. They have even excluded you out. That you are not part of them. You are not among of them. You are not one of them. They have even said that uyu Chakwera ngwawa chewa. And why are you pushing yourself, Kamumba? Can't you see or become blind or deafer? Marizata medu kudikira mawa the authorization yomusa Peter Mutharika kuti samuka pita kusanjika lo State House. Ndiyo musa so Chakwera kuti waluza samukako. No Kamalawi mudabo unena kuti kodi kuli electoral commission inanso ya DPP, ya MCP, ya UTM ngati. Ayi. Marizatsi madashboard amene akutionetsa electoral commission ndiye marizatsi amene wawina Peter Mutharika. Period. You can't do anything, you can do nothing. There is nothing can change. Take it or leave it. Chakwera and your gangs. Pamene masuza Malawi, you are not aware that one day will come. Today is today. You must leave. Pack and go. Fuck off. You have been doing nonsense, talking rubbish. Instead of taking care of Malawians, you have been too selfish. All you see is your family and you. Pack and go. Take your small bags. You went to State House with nothing and leave with nothing. We don't send truck there for transfer. Amalawi, you should know that Peter Mutharika and Amene wawina. Musamapusitsike musamakhale wopusa azadaladala poona kuti mukhozo khala kuchenjera. Zisankho tikamavota amatipanga notify kumatidziwitsa ndi electoral commission omwewa. Ati kuwerenga utsogola kwakuti, tikuwerenga utsogola chakuti, iyayi kuno uli mavuto akuti, okay chabwino tamva. Monitor wa saina, wa MCP, monitor wa saina, wa UDF, wa UTM, wa DPP. Mukamapereka madando ku electoral commission kuja, before they process anything. They look at into the signatures of monitors. Akaona kuti ma monitors asaina mata. And if you look at this time around, we have common problems that are not even serious ones like 2019.
The problem we have this time around are common mistakes, are just useless, are not even useful. We cannot take it as a problem that election has been tampered. Not at all. You have failed yourself, Chakwera and MCP. Leave Malawi. Leave the State House. Leave the Sanjika Palace. Go back to your house the same way you came in. Mukuona ulemerero umene munali nawo. Magalimoto a asilikali, magalimoto a polisi mbalimu, ana anu onse. It's over. We are going to give you 2 policemen only to guard your house, to respect you. But we don't need our respect. You are just a foolish and useless man. Ever.